Ministru Oan Soru hateten sei koordena ho entidade relevante sira atu tau naran erói nasionál iha avenida sira iha Dili. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál Gil da Costa Monteiro Oan Soru iha programa Meet the Press hatete, governu sei koordena ho entidade relevante sira atu tau naran erói nasionál sira iha avenida balun iha Dili, tanba maioria avenida sira iha kapitál la uza erói sira-nia naran. Governante ne'e afirma medida ida-ne'e sei presiza koordenasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál no Ministériu Transportes no Komunikasaun atu determina fatin sira ne'ebé apropriadu ba mudansa naran. La hatene, ho mai mak ne'e ka, ho tan Ministériu Transporte mai ne'e karik, la hatene. Ne'e ka lae? Kala ne'e tenke iha ligasaun ho transporte komunikasaun, tanba estrada sira-ne'e transporte ninia konta, mai kontrola povu ne'e. Estrada ne'e, atu tau ninia kurva ne'ebé, oinsá ida tau be, hein kareta iha ne'ebé, para kareta iha rua ida naran saida. Kestaun, ha'u konkorda katak, pelumenus rua ne'e, labele tau hade diresaun be, avenida Haas Tasak. Pelumenus ida-ne'e ha'u konkorda. Mas prontu, hirak ne'e depois ami haree, i señór Primeiru-Ministru rasik mós foin daudaun kuandu ha'u akompaña ninia vizita iha Ainaro, nia temi liafuan ne'e. Nusá mak estrada sira la tau buat ida ne'ebé, ne'e ha'u aponta hela. Ne'ebé ohin ita-boot ninia preokupasaun ne'e, kondisaun sira só buat ne'ebé mak iha, loos duni ita hotu preokupa. Nusá mak la tau ida Tibar ne'e tau be, avenida be, Samba Sembilan karik, Maucaro 305 karik, nusá mak la tau sira hanesan ne'e. Sin, ita agora daudaun, iha hela hanoin sira-ne'e hotu, i ne'e ami sei enkontru ruma entre ministériu mais tolu. Estatál, pelumenus, transporte ho transporte komunikasaun, pelumenus ida-ne'e ita sei halo, para atu haree, identifika fatin ne'ebé mak atu tau líder ida-ne'e, fatin ne'ebé mak atu tau líder ida-ne'e, pelumenus ida-ne'e. Inisiativa ne'e atu valoriza kontribuisaun líder rezisténsia sira ne'ebé luta ba independénsia Timor-Leste, no bele sai forma ida atu valoriza no respeita sakrifísiu erói nasionál sira, no hodi hametin memória istórika ba jerasaun foun sira iha Timor-Leste. Adriano Verdial, GMN.